ya miẹn mwẹ. Mẹ a kpe uwẹ ya kpe uwẹ. Ẹ ti bata ẹ. Ẹ mọ bu ẹguan, mọ bu ẹran ọdiọn na. Ya kpe wẹ. Ẹo, ẹo, Jeriọ ni, ẹo, mẹ wa bi egbe ọni go, u da lele ẹsẹn. Ẹo, mẹ bi Jeriọ ni guẹ. Ẹo, a do de, kebe, do a lele lọ, ẹo. Eni khian wa bu guẹ, efo ne tagba ne poto ni. Aye vọ vi nọ ni. Ẹhẹn. Mẹ wa mu ẹguẹ, wa open nẹ, u ya video avbe na hia. Ya video na. Brother, I do awẹ vbe na na. U wa send ẹgun mwẹ, u wa send ẹgun. Wo ya beg ya. So dọ ni ya e, ege rọkpa, ege rọkpa. Wẹ a na erhunmwu ne imẹ. Ọtẹn nọ dẹ. Sẹ ọyẹn wẹ gbogbo, gi mẹ la wa. Sẹ ọyẹn wẹ, wẹ trust mẹ. Ye gbe wẹ rhie otọ, u ye. Ya, wa mu lele fo ibu ayi ba ya, ya wẹ na na. Iwo ru vbe send ẹgun mwẹ. Wẹ mu ọkpọ send ẹgun, wa mu ọkpọ send ẹgun mwẹ. Ọga wa sẹ odọ ẹmwẹ ne ẹ na gba kan. Ẹ ye kue mu mwẹ vbe mwẹ, wẹ ne I ya gu wẹ guan de si. Yọ ni sẹ wẹ I fiẹ a. Ọ ma wu ẹ, tọ rhie travel. Brother, sorry, worry. Wa sẹ odọ, a tie mwẹ vbe uwa ya. Igha ho vbe rhie kha. Ye, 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 ọ ni sẹ, ye. Wa i tie ba, I ma wu. Ọ ma wu. Ya sẹ ni na. Ọ i vbe kpẹ ba ni, ọ vbe a die owa vbe do tu ima. Odọ ma ẹvbo, tọ ya winna vbe odọ kẹta. Wa i viẹ ba na. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, wọn. Mummy. Ẹ i viẹ. Mummy, ne kere. Je me go. Ọ ma, ọ ma, ọ ma họn. Ọ ma họn. Su kere ya, wẹ su ma su ẹkpa o. Ma khian. Wẹ i vbe Ọla mẹ na. Iye gia lele. Hia, hia, ire ma ye nọ wa i viẹ. Ye baba. Ma de o, ma de. Iye. Iye ga kpa. Iye wẹ a khian ire ma iye ghi viẹ. Arowa, Arowa, mummy, mummy. Ọ. Ọmọ mi lẹsa. Akpa nu rria. Yo, ye tobọ, ina wẹ tu gbo. I vbe ya gualọ owa mwẹ, iran vbe wa vbe kpa ne ọ wia dee na wẹ, I ma rẹn vbene I vbe khian vbe odọ, wa rẹn ghẹ, iran la evba nẹ, de te ọ ghi vbe gbe ẹtin, iran gbogbogbogbogbo vbe odọ, de te ọ vbe wan ayọn gbe ẹtin nẹ, I ma rẹn, ọ ya mwẹ rhulẹ a rrie odọ nii. Iye vbo? Iye rre owa, a tẹ mwẹ vbo? Iran vbe ku vbe uwu ẹvbo odọ. Kọ. I yo gie wan urre, ọ wẹ I ghi gai, I ghi lo rhie rre. I ghi gai? Iye mi a ye ye rre ghi gai ye gu imẹ. I de ne iran rhie rre, mudia. Are. Sọ yẹn mẹ. Ma. Ẹ o, wẹ mi ni a o, a rre vbe ota. Ya wa rre vbe ota, because I ghi gai ni na wa rhie mẹ yan gu mwẹ. Eso vbe rrọọ, I ya sa vbọ. Eso vbe rrọọ, no need, ẹ zẹdẹ worry, a rrie owa. Wọn, tama iye wẹ ya tobọ vbe rre vbe ota. Ọma. Ni do explain emwi ya ma vbene ọ ya dẹ. Wọn. Ọ sẹ ya ro wi ya do. Irọ o. Ọma. Irọ o. Tobọ vbe wa rrie vbe ota. Hello. Hello. Sọdọ nẹ. Osa wẹ sẹ o. Iye, iye. Osa wẹ sẹ o. Iriri ni vbe zia. Babana, babana. Egbe wa rran iran ya, egbe rran ye, egbe rran avbe mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ma. Osa wẹ sẹ, wẹ wa rre odọ unu owa la. Sokpan wẹ wa miẹn iwinna ne uwẹ winna ma, erhunmwu ma, mẹ a ya sẹ uwẹ. Emwi rhọkpa wẹ, my brother. Emwi rhọkpa wẹ wọn. Ya tama, ya tama iye okọ. Ya tama ẹn. Ẹhẹn. Ah, Osa wẹ sẹ o. Iye, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Thank God. Sẹ evba ba, I gha rrie ugbo, I gha rrie uhunmwu vbe odọ, I ya miẹn ọmwa. Kọ. Kọ. Emwi ne I te sẹ evba ba, oghọghọ ima i yeye, oghọghọ nọ. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Ọ sẹ ẹvbo ebo nẹ. Osa wẹ sẹ o. Agbọmọ sa ye, Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ o. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Iye mwẹ. Erriọ kẹ a? Ọkẹ o. Iye. Ah. Imọto ma nọ. Ẹ na kpa mwa na. Iya. Ẹ imọto. Ẹ ikẹkẹ. Ẹ machine. Okẹ o. Osanobua. Iran wa wa la ọ ni ma, ugbẹn ya sẹ ma sin. Iran tuọ rre. Ọkpẹ. Ọkpẹ sin. Ọkpẹ. Ẹ ta Amadi ne oyi mwẹ. Isọdọ nẹ, ghọghọ ma ya ye vbe ma. Ẹ ma ta. Sa wẹ sẹ. Ọ wa ye wẹgẹ. Na ye ta sẹ vbe do na wẹ. Iran settle down nẹ, na wẹ, I na miẹn iwinna nẹ, na wẹ iran vbe a rhie emwi, igiagbọn iran vbe dia, na wẹ iran vbe call wẹ. Wa vbe, ne uwa vbe irẹn vbe guan. Eo, wẹ mẹ a kpọnmwẹ. Wẹ mẹ khian kpọnmwẹ, deghẹ ghi wẹ. Mẹ ke na la, mẹ ke na la vbọ ra. Mẹ ke na mu ẹghẹ ra. Ah, uwẹ sẹ vbe, uwẹ sẹ vbe ya gba ọghe vbe juẹ. Vbene u ya gba ọghe mwẹ, gba ọghe vbe juẹ, Osanobua nọ yọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ Osanobua fian guẹ. Ọ ma vbene ọ ta re, vbene ọ call mwẹ. Ọ call wẹ. Osanobua nọ la nọ gie mẹ iwinna esi nọ. Isẹ o. Mẹ ke na vbe a gie ru rre. Amadi na ma ba, ima ya ma. Amadi ne ovbi iye mẹ. Ẹ o, a miẹn ọmwa ọkpa na ya gie, wẹ vbe ọ rre owa, wẹ vbene ọ gbe ẹe. Kakabọ. A ma biẹ vbe ọ i rre odọ. Kakabọ. Erhunmwu ma wa na ne ọ wa miẹn iwinna, ọ wa miẹn iwinna. Ọ miẹn iwinna nẹ, ọ fo. Ọ fo. Ẹ ghi usẹ ne uwẹ sẹ. Ya, je. Ẹ ghi igho ya ne uwu mọmọ. Ii, ọ gha suẹn iwinna nẹ ban. Ọ ya rhie igho, igho ni ya, igho rẹrẹ ni ya na mọmọ. A miẹn ya rae. Ọ sẹ odọ nẹ. Ne irẹn sẹ odọ ni, ọ ẹmwata ne ọ rrọọ. Osanobua khẹke ne I ka o. Ọ gbe ebe guẹ ne ọ miẹn iwinna esi ne ọ ma. Ọ gbe ebe gu wẹ. Deghẹ uwẹ, a rhie ẹko igban. Deghẹ uwẹ mẹ obọ na mu ẹre. Wẹ sẹ nẹ. Ẹko ẹre ma, ọ na vbe miẹn ọnọ rhie. Kakabọ. Ẹko wa kakabọ sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, ẹko wa vuọn mwẹ. Wẹ sẹ mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ mwẹ. Ọ ma, I do sẹ kene dia. La emọ na rre, iran do. A wa rre ghẹ. Ẹhẹn, wẹ, iran, I ma biẹ nẹ. Ọ ma. Ira emwa nẹ. Kọ, ya sẹ evba vbe akhuẹ, ta vbe akhuẹ. Ọ ma ghi mwẹ, wẹ sẹ, ya sẹ evba. Wẹ sẹ o. Kọ ye. Yo, Amadi ne ovbi mwẹ. Ah, Amadi ọ guan na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Kọ ovbi mwẹ, gberra ruẹn. Kọ ovbi mwẹ. Eo, ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ne ọ rẹn ne ọmwa. Wẹ sẹ vbe mwẹ, ọnii ọ khama mwẹ ghẹ ọtuẹn, iyuẹ ne kherhe. Ọ na wu sẹ odọ nẹ. I na ghi ma ghi rhurhu, ọ na wu uwu a tie mwẹ. Eo, ọmọ, eo, te u wa gbe ebo miẹn okọ mu gu mwẹ. Kọ, ẹ okọ ne ọ rre ẹzẹ, okigho, ọ wa mu gu mwẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Ah, I ghi rẹn ọse ruẹn ghe ma mobọ miẹn evba tie ẹre dian. Ẹhẹn, I vbe họn nẹ, I vbe họn nẹ. Kọ, I de wa mudia ye emwa. Kọ vbe mwẹ, wa ma vbe agbọn. Ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọ rẹn egbe. Wa ma, ne ọ ya obọ ne ọ ma sa gha kaba. Erriọ nọ, mẹ ghi vbe a mwẹ ọmọ ne ọ ye ẹvbo ebo. Iran ya ta ẹghẹ ne iran wẹẹ, ovbi iran rre ẹvbo ebo, ovbi iran rre ẹvbo ebo, iran ghi iran dẹdẹ ne ọ ghi miẹn iran vbe sunu. Saba ma wẹ nẹ nẹ. Kọ vbe mwẹ, kọ, kene te vbe rhie na, network ma gha rre vbe aban. I vbe gbe na ghi dian. Kọ vbe mwẹ. Yo, ọma, ọma, ọma wa dẹgbe kọ mwẹ. Ọma, kọ vbe mwẹ. A, ẹwẹn wan o. Ẹwẹn wan, ẹwẹn gu ya loke. Kọ vbe mwẹ. Ọma o, iran zẹ kpẹ vbe mwẹ, wa ẹko o, kọ, ọma, bye bye. Amadi ne ọmọ ne ọmọ, mu wa vbe mwẹ ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo na. Osanobua wẹ sẹ o. Osanobua, Amadi, ọ wa vbe rre ẹvbo ebo na. Irẹn ghi rẹn ne ima je na, ẹdẹ a gba rrie ugbo, ẹdẹ a gba rrie ugbo, irẹn ghi yo nian. Ọ ye ugbo, ọ ye ẹzẹ, ọ ya fi, ọ ya khuẹn, ọ ya vbọ na, ọ ya gbọ. Ah, irẹn ghi, irẹn ma rẹn na ghi ye vbe dian. Ma ko ye uhunmwu zẹ oha khian, ma ye uhunmwu zẹ oha khian. Amadi ne ovbi mwẹ, wa ma. Eo, wẹ do mu imẹ a khian, ne imẹ vbe ya gie ẹre do. Mami, ẹ na le evbare. Wẹ sẹ, Osanobua wẹ, wẹ sẹ. Eni vbe kpọnmwẹ mwẹ ba vbọ, ye vbọ rrie ẹre. Ria, ovbi uwẹ vbe nọ, ovbi uwẹ, deghẹ uwẹ ma ghi ru ọyunnuan na, a, vbe imẹ gha na miẹn ne imẹ ta na. Ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọ vbe emwi a. Kevbe wẹ, wẹ ọ zẹ vbene a ye na. Wẹ ọ vbe koko ọmọ ni, wẹ imẹ vbe koko ẹre dọlọ yi. Imẹ wa ne imẹ khian tama wẹ wẹ, ọ gha tie, wẹ gu imẹ a rhie ibude ne ọ khẹke nẹ. A rhie ibude nẹ, wẹ zẹ. Wẹ a rhie ibude nẹ. A rhie ibude nẹ. Rhunmwuda, ẹ vbe na ru owa, ẹ vbe a ru isi. Ẹ o. Ọ si na, ẹ tama wẹ na, ẹ ya rhie ibude nẹ. Ẹ wọ iye ma, a? Ọ vbe ma nẹ ba ma ne uwẹ ma ne ima ya. Ya rhie ibude nẹ wẹ gbe okhuo. Wọn. Ọma vbe mwẹ. Rhie owa o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹghẹ vbe nọ na. Mẹ gha khian emwa gbe mẹ, ya gha na miẹn igho nẹ igho rẹrẹ. Wa mu gu mwẹ na. Ọ ma gi mẹ mu ladian. Ma gbọ ghẹ hẹ. Wẹ sẹ ne mwẹ wa ma vbe agbọn. Avbe ne egbe iwinna mọ nọ, wa zẹ ẹdẹgẹ ghi wẹ. Wa tie mwẹ, wa rhie code mwẹ. Ọni wa rhie ẹse, eni wa na ya wa sẹ, eni iran vbe iran tie mwẹ rhie. Wẹ a tie evba ni rhie nọmba ni ne iran, iran rẹn ne iran ru, ne iran gbe okhuo. Mẹ wa tie evba, mẹ wa rhie wa mu igho na obọ bububu. Ah, ọ wa ọtẹn mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ rhie ẹre. De wẹ mẹ ya ke odọ sẹ village vbe emwa, in fact, mẹ ma vbe mẹ ya sẹ owa ẹre. Oghọghọ ni khin vbe agbọn yi. I gha ghọghọ. Ọ wa kẹ o. Ẹdẹ ne ọ sẹ evba ni na, ọ wa kẹ. Ẹhẹn. Ọmọ na mi, ọrẹre ni ma na zẹdẹ vbe ta wẹ Osanobua na gbe iran rre vbe iwinna. Iran na miẹn iwinna odọ ni nian, a iran sa. Wẹ iran wẹ dẹgbẹdẹgbẹ iran sa vbe ẹvbo. Ẹ i re ọ ghi ma mu fia na gba a sa, iran wẹ iran ni rre ẹvbo dẹgbẹdẹgbẹ, iran wẹ ifọn, ifọn ne iran ya winna, ẹ i re iran sa nian. Ẹ nọ. Iran wẹ ne wa mu ehia ni gie mẹ. Ọ wẹ mẹ do rhie ọghe uwẹ vbọ. Ẹ wọ yan mọ. I vbe gha re nẹ, vbene ọ wẹ ne a ya gha re, I vbe gha re nẹ vbe rhie ọghe uwẹ vbọ. I vbe gha re nẹ, kọ yi. Kọ. A lele uyọ wu. Ẹ wa nọ. Iwinna kọ, mi iwinna igho a rre. Igho a rre. Je ba mwẹ. Kọ. Mo fi ayan ho. Ọ. Brother. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ nọ, iye ọse mwẹ na ma mẹ gbe. Ivbi mwẹ ghe ya miẹn ọre, irẹn vbe mwẹ ọ vbe do miẹn mwẹ re. Iye ọ ma mẹ, iye na ghe ovbi ima, iye na ghe ovbi erha vbe iye. Iye ọse ya ma, ọ wẹ si, ọ ye mọ wo. Ọ wẹ si. Ọ. Ọtẹn ọkpa, tọn ni kherhe ọkpa rre owa. Wẹ rẹ ẹbọ na miẹn wọn. Bẹghe ẹre. Ọgọ, ọgọ, ọ ma ni so dọ. Ọ je. La ivbi iran rre, ivbi iran do. Iran je. Ọ gha rre ghẹ ọdafẹn. Ya tama. Ọ vbe mwẹ. La wẹ mọto vbe mwẹ. Wẹ zẹdẹ kpokpo. Ọtẹn mwẹ rhie igho gu mwẹ nẹ. Igho wa gu imẹ. Iye mwẹ, ọ wa sẹ evba ni, ọ ma vbe zẹdẹ sẹ uzọla ọkpa wa miẹn iwinna. Ọ rhie igho gu mwẹ nẹ. Wẹ gu mwẹ ya rhie igho ke ẹvbo gba rre. Iran ye vbe ja mẹ wẹ vbe sẹ. Ẹ worry. Iye mwẹ. Marvelous. Ma. Marvelous. Ma. Ọ ma ma vbe iyeke buka nẹ. Ma. Wetin you dey do for that side? This side. Why you be say na so so English na you dey speak? You no fit teach me Benin now. What's up for you? Ma, na only that man na him dey hear for me. Eh? Iwẹ ne iran sẹ wa emwa na ni rhie wẹ ye school ma, iran gue school gue ma. Ọ tuẹn na rhie wẹ kpa rrie Ẹdo. Ne u ya rre nian, come, go. Phone wọn. Wẹ, a tie zẹ do nọ wọn. Gberra ma. When is I hear wetin you talk just now? Na hear wetin I talk. Mẹ ti zẹ ebo, ma ye school. Come go, bu iyi yobo. That my friend. Yes. You know am? Yeah. Boy, am I well? As a one of the men. One minute. Don't hear. You know you. Go tell am say make come see me later. You no fit learn English, you go learn Benin. Before you go reach 2 years, I know say you go sabi. Because me no sabi speak English. I no go school. Can you talk again? Wetin I talk again? Go meet Mama Osaro. Mama Yobo. Yes. Yeah. Make he come see me for later. Okay. You come back here, you come. Okay. If no go dey play for road. Good evening, ma. How you? My name is Mr. Make you come see am later. Say she wan tell you something. So I make you do fast. Okay. No worry, dey go. Tell am say I'll call later. Thank you, ma. Okay. Ije. Iyi, ne ọvbokhan na gua ya, ikẹghẹ ne iran dee, iran gua ye ebo mu ovbi ọmwa na gbọn nẹ. Evbi zẹ do. Ha? Obọ ne iran dee mu vbọ, ne a ba wẹ ovbi iran gua zẹ ebo abi vbọ ne iran dee mu vbọ. Ha? Ọ wa miẹn ne ọ wa sọ, ne ọ diọn ẹn, ne ọ sọ ẹn, ọ wa ye ebo ya gu ẹguan, ẹ vbe gua vbe zẹ do. Sọka mwẹ ne ọ khuan ni khin, sọka mwẹ wia. Ẹo, ẹo, de ne iran ghi tie mwẹ ba na? Abi igho ne imẹ iran re nẹ? I ghi ra ni bu bua mwẹ rre. Te Osanobua ya vbe yi igho, I ga vbe usẹ ne odẹ, I vbe rhie ne iran. Ọ ma i gia ru ya viọ ukpọn mwẹ eso viọ, I mwẹ ukpọn vbene ọ ba mwẹ ọviẹn. A na wẹ ne a dee mwẹ ye otọ. Ọ ma i gia ru ya, I gie ukpọn, I jo I ga eba, I ya za. Mẹ ghe ọtẹn mwẹ na kpa, ọ vbene ọtẹn mwẹ kpa na, ọ to su ovbi ẹghẹ kherhe. Ya recover. Iran ma din kpae, iran ghẹ khian ye ekhue mu mwẹ, ọ rhie igho bu mwẹ, mẹ vbene iran ruẹ, eke ne ọ khẹke, eke ne ọ khẹke, I ya rhie ẹre yọ, I ya wa. Arowa o. Arowa. Ani khin? Mẹ nọ o. Ye o. Kọye na ghi se. Kọye. U gualọ mwa. Iye ma ghi rẹn. Ẹ o. Ma ne ọ ghe vbe iye Osarọ. Ne ọ gha rre owa ẹdẹrriọ. Kọ, mẹ gu ima imagine wẹ o. Kọ, dẹghẹ emwi rhọkpa. Osarọ vbe odegbe na rẹn. Ẹ, gbe wa na hian. Ẹ, rhọkpa. Ẹ gu. Amadi ni. Ẹ, uwẹ wa bi oko. Amadi. O, ivẹ nọ. O, ivẹ nọ nian. Iye Osarọ ọdiọn uwu iran. Iye Osarọ na ta khian ẹghẹ o, iran nọ. Ẹ, wẹ ghe rriọ vbe ye nian. Ẹ, ugbẹn vbe a miẹn ghi rẹn ọdiọn. Ẹ, ọ vbe kha vbe ọ ghi rẹn nọ nian. Ilo vbe dugbo vbe nọ da. Igho nọkhua ne I mu rre na, wẹ kue yẹn. Igho nọkhua. Ẹ, ne ọ ka mu rre dẹrẹ. Ọni. Ọ mu rre ọrriọ ọgho mwẹ mẹ. Ọ tama mwẹ wẹ irẹn rhie 8000 nọ. Ẹ, ọni, ọni. Ẹhẹn, ọni nọ. Igho ne irẹn mu rre na, ọ ye te ẹgbẹ. Mẹ bẹ wẹ wẹ dogbe vbe rhie ọkpa kpọyan unu dẹ rhie odugbo, ẹ na wẹ kue vu wẹ, ẹ na wa bi ma kue, ọ yi mẹ wẹ mẹ do nọ. Igho vbe ne u mu rre na. Ọ ye gẹgẹ. A ma rhie mẹ. A ma rhie mẹ. Ẹ o. Iyo sa mẹ. Ẹ ma sa. Igho ne u mu rre. Wẹ ma gele rẹn. Ivbi a to ghe, ọ vbe mwẹ ọmọ ẹn. Ivbi a to ghe, ya wa do gbe mwẹ miẹn mwẹ re. Ya ma rhie mẹ, ọ ma mu mẹ, ọ ma rhie mẹ. Ẹguiye, mẹ vbe ọ ma tama la ẹgie. Wẹ wẹ a miẹn emwi ma eva tama egbe, irẹn wa vbe tama imẹ ghẹ ọ mu igho rre. Mẹ te wu wẹ rẹn, imẹ wu ma la ọre nọ rẹn. Ma ho ne ọ do si ẹzọ ne uwa, la ọ ye. Ọni ye Osa rẹ. Ọ ma ya sẹ odugbo, kọ ye. Ọ, ọ ye. Ye Osa rẹ. Amadi mu igho ye Osa rẹ, ọ ghi mu la owa. Ha? Ẹ ya ye ẹmwata na. Ya nọ ẹn. I nọ ẹn, egbe a wẹ do nọ ẹn ọkhan na, ọ do sẹ ẹzọ ne iran wẹ ọkhan na. I nọ ẹn, ya ghe ẹre, deghẹ ọ gha tama mwẹ, deghẹ ọ gha rhie ọgho mwẹ gu mwẹ, egbe ọ tama miẹn obọ ya rhie rre. Ya ghe ẹre, odo a to ba. Ọma, Iye Osarọ. Osarọ wa vbe. Iran kpa ẹdẹ rre owa. Ọna okpia. Ẹ, ne ti ke. Rosarọ. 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 Wa ma. Wa vbiẹ. Wa wọ mwẹ. Ọ, iran ni kẹ vbo? Iran rre ugbo. Ọ wẹ ne wa vbiẹ vbe owa. Kọ. Iran wa guọghọ mwẹ. Isẹta. Mẹ gha kẹkẹ ghe a di na wẹ, ẹmwẹ ọ ma sẹ odọ, ẹmwẹ ọ ma sẹ odọ. Mẹ kẹkẹ kẹkẹ gbe, ma rre. Ẹdẹ wẹ ne I vbe sẹ edian. Ẹdẹdẹ gu yọ ẹmwẹ mwẹ kaka. Ẹmwẹ dẹ ẹmwẹ mwẹ. Wẹ wẹ iwinna ugbo ne iwinna ugbo ye, wẹ wẹ iwinna ugbo guọghọ egbe. I do fi ogbọ, I do ye mwẹ. Ekhuẹn na khuẹn mẹ, I wa khuẹn na. So, therefore, wa guọghọ, mẹ wa kugbe osu wa. Gbeghe egbe. Gbeghe egbe. Wa wa kha wẹ, I ma rre udo. In fact, ọmwa ne ọ kha vbe ẹghẹ na ghi mẹ a ti do miẹn vbe owa. Oghọta, no chance. No chance at all. Nene ugbo wẹ wẹ na, ọ ma rẹn ne ọ ye. Ọ ma easy. Wẹ iran ni ke ugbo wẹ gbọ nẹ. Wẹ vbe owa. Ugbo ye khuẹn na. Ugbo ye khuẹn na. Iran ni ugbo, iran ni ugbo wẹ khuẹn wo ba ẹre. Avbe ya kugbe, you get understand. Avbe ma vbe. You get understand. Emwi ne ọ yi mẹ ya gu wẹ a dee, ọre wẹ, unu ẹmwẹ ọkhan vbe nọ, ẹdẹ mwẹ, wẹ i gu ẹre guan. Ọvbokhan ma ye ugbo. Uyinmwẹ ne ọ yin da mẹ ne I ye. Wẹ ma, wẹ kha wẹ ma rẹn. Owa wẹ. Iye kpa agbọn na wẹ irẹn rhie ugbo, ima ẹghẹ ya yin uyinmwẹ da owa wẹ. So you no go far. Obẹ ne a ya miẹn wẹ Amadi kpa rrie ẹvbo ebo. Okay. Mẹ ghi rẹn mwẹ ọnrẹn. I ghi rẹn mwẹ Amadi. Ọvbokhan wẹ ọkpa, ọ ghi rẹn mwẹ ọnrẹn. Ọvbokhan kpa, ọvbokhan wẹ ọkpa, ẹ Amadi ghi tie. Ẹ ghi tie mwẹ mẹ ne I ye mẹ ne ọ biẹ ọe. Iyoghama, ọ i wa mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Ọmọ khian ọghẹ. Ha? Mẹ na vbe do tama, mẹ vbe rhie emwa do khama na wẹ, Amadi, ẹ tie mwẹ. Ọ wẹ emwi ọkpa wa sua, wa swap ne iran o. Ọ wẹ ọ ya tie na ma. Wa vbe do wẹ nene wa swap ne imẹ. Wa vbe do wẹ nene wa swap mẹ. I na wẹ, ọ wẹ ọ ma ya tie Osarọre ne ọ do gu mwẹ wẹ. I na ma wẹ dẹ gbe okhuo tie Osarọre, I na bọ ya die owa. Egbe. Osarọ ma sẹ odọ ma fian nana. Osarọ. Ọvbokhan wẹ ma rre. Mẹ Osarọ ma vbe tie Osarọ wẹ. Osarọ ma rẹn kha. I no know anything. Sokpan rẹn wẹ ivbi irẹn, ọ ru ẹre ye phone ọghe irẹn. Ẹ o, te Joshua na ya wẹ, Osarọ ma rẹn kha, ọ wa ye ni fian ẹgbẹ kan. Vbene ọ ghi ye na nian, ọ ma vberriọ a, a na miẹn ọmọ ne imẹ biẹ, mẹ hẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Gberra, Iyoghama kpa ne ọvbokhan wẹ, ọ fo ne ọ hẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma vberriọ a. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma. Sokpan, emwi ọkpa ne ọ rre evbare wẹ, Ẹdo ya kpeta wẹ, a la unu rhọkpa bọ hiẹn. Te uwẹ do talọ ẹzọ vbe uwẹ na nọ na. Owa vbe rre mẹ ba, mẹ vbe nọ ẹn, ọnii vbe talọ ọghẹ, ọnii talọ ọghẹ nẹ, then, this hand, this hand, then I do ghe ne ọ wẹ sẹ, ẹmwẹ a ya bọ hiẹn. Mẹ i khian wa gbe uwẹ, wa ta nẹ, a i wa kha wa wẹ, ẹ o, uyinmwẹ da ọvbokhan wẹ yin, ọvbokhan wẹ yin, ne I na wa gbe wa, ẹ o. Mẹ i khian kha wẹ ne uwẹ vbe ta ni wẹ o ta, so gie rre nẹ. Ọ rre mẹ ya gbe guan. Ọta ne uwẹ tama imẹ na, ọ ma gbe vbe mẹ. Dọlọ imẹ ghi ghe na na, ọ ye na ghi miẹn nian wẹ ọkpa go vbe ẹbu ẹ i ghi khin. Ighe ọkpa ugo kẹkẹ vbe ẹbu khin. Ọ ma vbene u ta ẹre nẹ, I gha zin egbe. I gha zin egbe, ọ ma. Iran rre vbe iran do. I ma understand orhuanmwẹ na, wẹ ọkpa go vbe ẹbu khin. Uwẹ wẹ ma ọvbokhan ọkpa ma khian, abi ọvbokhan ọkpa rre igho wẹ. See, a wẹ imina ni wa ko imina, ne ọ wa wa sẹ ne wa ko imina. Wa rre do wọn imina, wa ta, wa tie ẹzọ ovbi uwẹ. Ẹ tuma ẹ ti dọlọ wẹ yi sẹ vbe owa, ne unu na wa la mu khuẹ mẹ. Ne tu ẹ ti dọlọ character ghẹ yi, uyinmwẹ ghẹ yi, wa do a ta lẹ ẹzọ ẹma. Ẹ wẹ gu guọ ma, ma gu ẹ guan. Egbe vbe ọ guẹ a? A ma yan emwa na. Who carry my drink for here? Okay. Ma gele mẹ ra dia wo wa. Mọ tie wẹ. Emwi tie wẹ ba na khin wẹ, either 3 days or 4 days. Ọ ghi ye na USA wa na. Ọ do report wẹ ma mwẹ, ọ wẹ, wẹ, Amadi call, Amadi call yẹn. Vbe ne a rhie obọ ye call. Mọ nọ ta. Go straight to the point. Gbe yo gbere. No insult to insult anybody o. Wa go straight. Ẹmwẹ ne uwẹ mu rre na na, ma to ghe. Thank you. Ẹbọ a dee, ma wa rre ye ẹmwẹ ne u mu rre egbe. Ọkpa nọ rre, ọ wẹ ghe Amadi ghi kọ ni, I ma ghi mu. I na wẹ ne I miẹn vbe jeje, I na wẹ ma vbe kpẹ na nọ ivbe. I na wẹ ọ ye vbe ta sẹ vbe do ni wẹ, I na ya mu na rrie obọ ki mwẹ rre, mẹ na winna, ye miẹn obọ ya kọ. Sokpan avbe Osaro iran na do help mwẹ do mu phone mwẹ ye WhatsApp. Iran na wẹ, through that, iran na ka tama imẹ wẹ through WhatsApp, iran ya tie a call mwẹ, ghe ọnii rre igho. Go ahead direct, irẹn miẹn obọ ya je direct ya call mwẹ, even imẹ te ye vbe da WhatsApp vbe ya call mwẹ, I na wẹ okay. Avbe Osaro na do gu mwẹ imuẹn yọ. Ẹ i mẹ ya call ẹre. Iye mwẹ i rre na vbe tama ẹn wẹ, ghe emwi ne ọ sunu o, ọ na wẹ ẹre. Osaro rọ hẹ? Osaro ovbi ima nian. Uwẹ a do, uwẹ a do ovbi ima vbe wẹ. Ovbi ima eva. Na vbe wẹ. Ọnii a wa kha, ọnii gua wẹ WhatsApp. Ọ gua wẹ WhatsApp, ẹ miẹn ne ọ ma rẹn vbe phone. Ẹ miẹn ne ọ ma rẹn. Ẹmwata mẹ, ẹmwata tama. Iya, ya vbe to ovbi a. Oka ọvbọ, uri ne ọ de ka wẹ wa na, uri ne ọ de gbuẹ na nọ. Wẹ khama imẹ wẹ Amadi ne ọ ya winna vbe company ne ọ ya ke call iye vbe owa. Ẹna ọ tama mwẹ nọ, I rre evba. Wẹ tama imẹ a? I ma tama wẹ na. Ọnii offence number one. Offence number two. Osaro ne uwẹ kha na, vbe school ne ọ yo na na gua lu WhatsApp vbe phone. Iran ma gbe, a ye miẹn ibiẹka nẹ gua ye obọ kan mwẹ vbe phone. Vbene imẹ yo, a gi mẹ ye obọ kan hẹ. Gberra tie mwẹ ọkpa, I mu ye, ọ gu mwẹ fi obọ yọ. Wẹ miẹn ibiẹka vbe iran wẹ yo wẹ rre vbe udu na. Kẹdẹ gha dee, ne iye uwẹ ya rre ne do khama uwẹ wẹ, I ma rẹn vbe ovbi irẹn, zogbo, zogbo, zogbo. Wẹ ye vbe okhuo rua wẹ ne u ya miẹn ọra. Iyo. Uyo, what na happen? Ọ na rrie ugbo, ma wẹ egbe iyo. That's offence number two. Ọ ghe eva de gbuẹ ni. Wẹ ni kha na. Ọ ghe eva, ọ de gbuẹ ni. Wa viọ ọghe eva ni rre nẹ, u ya miẹn ijuẹ, u ya tobọ rinmwian, u ya khakẹ ne u ye ma. Osanobua, Osanobua. Iye mwẹ wa ti nọ na, na wa do a talọ ma wa mwẹ, na wa do a wẹ emọ ni tama wa mwẹ. Eo. I tama ijuẹ wẹ Osaro ma wa kha ghẹ gua wẹ phone. Wẹ na ya tọ ni hẹ? Osaro zuọ gele nọ, Osaro gua operate phone ya. Wẹ ti vbe mu gue nọ, ma Osaro wẹ ọmwa vbe wẹ, wẹ ọma wẹ. I mu gue nọ wa. Ẹ o, wẹ ọma wẹ. Ẹ i do a to ni. Ah, I understand o. I ma just understand. Ya viọ nọ ghe eva ya miẹn ijuẹ. Nẹ mwẹ, ne ọ ghe eva ya miẹn. Ọkpẹ, a wẹ mẹ rhan nẹ, ẹ vbene u ka ya ru mẹ before. A mẹ rhan nẹ, ghi ọmọmọ. A yan mwẹ vbe ẹrinmwi, wa i yan mwẹ ba. I ma wọ sa. Wọ ka rhirhi evbare mẹ nọ. Mẹ vbe egbe ghi ye. Ẹ ma re ẹgbẹre. I ma re ẹgbẹre. Ah. Ẹgbẹre. Ẹgbẹre. Ya wu ẹgbẹre a nọ. Emọ ya vbe gua ya khian mu. Wa miẹn na, owa na khian do gu ya, emọ ni rẹ wo do gu owa na. Wẹ a ji mẹ ju nọ, ma sẹ vberriọ. A rhie unu ya yan, a rhie ọgọkpa rẹ. Ìgbà mi da kẹ mẹ je. Tota o, ẹ kpa. Ọ ya lalọ vbene u ya si wa. Ẹsẹ bẹgẹ. Sọyẹn. Ma. Ọ i re inu kere ọ khian dee na. I ma ghi rẹn wa ma din, ọ ma ghi tie mwẹ. Ọ ma ghi tie mwẹ. Asọkpa, I na ka vbe khama ruẹ wẹẹ ọ ma ghi vbe tie mwẹ. Ẹ na do khian sẹ odọ ghi gha ma ghẹ ye Osaro. I na do khama na wẹẹ, ọtuẹn ma ghi tie mwẹ. Ọ wẹ ọ tie mwẹ ye, ọ wa ghi miẹn obọ nọ. Gelegele, a i gberra evba nẹ, ọ na gele tie mwẹ igbava. Ne a vbe ya ru ọnii nian, ọ ma ghi vbe tie mwẹ nian. Ẹkhuku mu ẹmwẹ yọ mwẹ họn wẹẹ, ọ mwẹ ebo ne Irogha ma ghi ye Osaro, ne ọ ya mu Amadin. Ọ ya mu Amadin, a mẹ ghi yan ọkpa yan ọkpa, ẹ ọ ghi tie, yan ọkpa yan ọkpa, ọ ghi rhie igho gie, yan ọkpa yan ọkpa, ọ ghi ye rre. Ẹmwẹ Irogha ma, ẹmwẹ Irogha ma, ẹ Amadin ghi ro vbe orhiọn. I ma yayi wẹ mummy ne kherhe a i te ye odọghọ bo, I ma jọ ni yi vbe rrie. I ma yayi kakakakaka. Ẹmwata. U ma yayi. Ẹ o. U ma rhie yayi, vbe ọ ghi na ye nian hẹ? A na ghi miẹn wẹ ọmọ ne imẹ biẹ, ẹ ghi tie imẹ, mẹ ọ ghi rinmwian, ẹ ọ ghi tie. I ma vbe khama ọdẹ ne I ka ye owa, ọ na wẹ wẹ wa suakpo, ighẹ iran ya kọlẹ. Wẹ do wẹ ne imẹ, ọ ma ru. Ovbi irẹn gha wẹ, irẹn gua wẹ, ovbi irẹn wẹ, ọ ma rre do wẹ. Ẹkhuku mu ẹmwẹ yi mẹ họ, mẹ tama uwẹ ban wẹ, ẹkhuku do mu ẹmwẹ yi mẹ họ nẹ. Ọta mẹ gha ru ẹkẹ ne ọ rhie a dee wẹ, vbe ọ ghi si ọnọna rre na, vbe ọ ghi sunu. Ẹkhuku nẹ do mu ẹmwẹ yi mẹ họ wẹ, ẹbo, ẹ ọ vbe mwẹ ya ru, ne ọ miẹn ke na mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Mẹ ma jọ ni yi ye, mẹ ma jọ ni yi ye, wẹ sister ne kherhe a i te wọ ni. Mẹ ma dẹdẹ jọ ni yi. U ma yayi. Ẹ o. Ma yayi, mummy. Rhunmwuda, na vbe ọ gu mwẹ guẹgua. Mẹ ọ ghi to ghe na. Ma u to ghe. U ma yayi. Ẹ o. Ya yo wa ni ya miẹn. Mẹ ma wẹ ne uwẹ ghẹ yo. Ọtuẹn nọ. Do wa yo ya miẹn, ya miẹn uda. Mẹ te ẹmwẹ ne ẹmwẹ ọsẹ. Mẹ to ghe. Do wa ya miẹn, ya miẹn. Ya sẹ odọ ni wo ta nẹ, ne a miẹn. Ọni wẹ i wa mu o na. Ẹ i mu o. Ọ sẹ i na ro ẹ. Ẹ o, ẹ ma, mummy ne kherhe du egbe ọni. Ẹ o, ẹ ki ẹ i tẹ mwẹ yọ wẹ ọ. Ide ni a gualọ evbare. Ọna wa zua na. Ọna wa zua, wa kọn dẹ wua. Sokpan de agbọn irẹn wa rrie evbare, ẹ irẹn wa rẹn, ọ ma rẹn ọvbehe. Ọ wa, Osodi wa ma bi loi. Ẹ i rẹn biẹ, ẹ mọ ẹdẹ biẹ ọ hiehie. I, de ne ọ sẹ mwẹ do a tama mwẹ. Mẹ na, mẹ ne ọ biẹ uwẹ, wẹ wẹ hẹn mwẹ sẹ mẹ. Ah? Ọna wa zua, wa zua, zua, wa zua. Yo gha ma, ọ ghi vbe mu irẹn, mu ye ebo mu irẹn. Nana mẹ ghẹ mwẹ ne imẹ ta vbe owa, ẹ ghi họn gberra ne ọ sẹ ọyẹnmwẹ ta, gberra ne yo gha ma ta ghi yo sarọ. Ah, uwa di yi. Mẹ vbe emwi ne imẹ a ru. Mẹ emwi ne a ru.